luongo numita nupa yare macaba leite nupatai manau sak samina bodu sulale luongo numita matai manau direct sak samina bodu sulali aduga kento ase pukham amda samina bhai bani koi haise luongo numita matai manau do sak chum changaga nupa aduna magi sak sarutegi sadri kanda ni koi haise nupa aduna magi sak sarutegi sak khara chakhom malauraga nupi dugi pukhamda hapudawni haidi kai no hai kanda nushina bagi tam hai ngasi deidi nang aiga yum amato ere ngasi deidi nang aiga amato ere ibani yum pa minare me thawai ga changa pulle hai bagi nushi bada khoina chak khai na hapning na khai na pijaning na hapudu adugi eno dunida sagi charge kana no pajin charge kana mai sak shokte khal lawga nupi da hapa aduga tongan tongan do pukhamda chani direct pukhamda chaminaroi aduga ngasai nupaduna aremba nupaduna sare aduga arembado nupidu chau kai pirang thamadu koi chanadi nate adu kana na hodo khangde are